Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты тыхсын кӕны тӕвд боныхъӕд. Ныр цалдӕр боны термометртӕ ӕвдисынц 30 градусы. Ӕмӕ кӕд бирӕтӕн сӕрд циндзинад хӕссы, уӕд иннӕтӕн та ахӕм боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм ахадӕм се нӕниздзинадыл. Фӕлӕ специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ахӕм боныхъӕд ӕнахуырыл нымад нӕу. Цас ахӕсдзысты тӕвд бонтӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Гугкаты Иринӕ. Фыццаг мӕй сӕрд йӕ тых ӕххӕстӕй равдыста, бӕрзонд температурӕ тыхсын кӕны адӕмы. Зӕгъӕм, Мӕскуыйы ныр цалдӕр боны термометртӕ ӕвдисынц метеорологийы историйы нырма нысангонд чи не рцыд, ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Цӕгат Ирыстоны та температурӕ у 30 градусы, фӕлӕ махӕн уый ӕнахуыр тӕвдыл нымад нӕу, зӕгъынц гидрометцентры специалисттӕ. Ахӕм тӕвд бонтӕ Ирыстоны вӕййы алы сӕрд дӕр. Чаще всего такую жаркую Арӕхдӕр ахӕм тӕвд бонтӕ мах фӕбӕрӕг кӕнӕм июлы, кӕнӕ августы райдиан, фӕлӕ ацы аз тӕвд боныхъӕд райдыдта раздӕр июны астӕу. У скӕсӕйнаг хуссар антициклоны аххос. Хӕстӕгдӕр дыууӕ боны дӕр ма термометртӕ ӕвдисдзысты 30 градусы. Фӕлӕ сабат ӕмӕ хуыцаубон ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уарынтӕм. Температурӕ дӕр ӕрхаудзӕн 3-5 градусы. Фӕлӕ уӕддӕр тӕвд боныхъӕд бирӕты тынг тыхсын кӕны, уӕлдайдӕр та йе нӕниздзинад лӕмӕгъ кӕмӕн у, уыдоны. Уӕдӕ адӕм арӕхдӕр агурынц дохтырты ӕххуыс дӕр, ӕмӕ уый тагъд ӕххуысы станцӕйы куыстыл фӕбӕрӕг. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хурмӕ бирӕ рӕстӕг чи рвиты, уыцы адӕмӕн райдайынц риссын сӕ сӕртӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ схиза сӕ буары тӕвд дӕр. Кӕд ахӕм симптомтӕ исчи йӕхимӕ ссара, уӕд уыдон сты хъӕрмдзӕф кӕнӕ хурдзӕфы фӕстиуджытӕ. Ахӕм уавӕры ӕнӕмӕнг хъӕуы аууон ранмӕ бацӕуын, дон бануазын. Афтӕмӕй дӕр уавӕр ӕвзӕрдӕр куы кӕна, уӕд хъӕуы дохтырты ӕххуыс бацагурын. Ӕххуысмӕ нӕм чи рбадзуры, уыдонӕй фыццаджыдӕр ацӕуӕм, ӕвӕстиатӕй кӕмӕн баххуыс кӕнын хъӕуы, уыдонмӕ. Иннӕтӕм та йӕ тӕвд кӕмӕн схизы, кӕнӕ йӕ туджы ӕлхъывдад кӕмӕн фӕбӕрзонддӕр вӕййы, уыдонмӕ дохтыртӕ бацӕуынц дыууӕ сахаты ӕмгъуыдмӕ. Специалисттӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй ахӕм тӕвд бонты гӕнӕн куыд ис, афтӕ фылдӕр уой сӕ хӕдзӕртты, фӕлӕ уынгмӕ ӕнӕмӕнг цӕугӕ кӕд у, уӕд та хъӕуы худ дарын, стӕй буар дӕр гом куыд нӕ уа, афтӕмӕй. Пайда кӕнын хъӕуы сӕрмагонд кремтӕй. Ахӕм боныхъӕд фыццаджыдӕр ӕвзӕр ахады зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕ кӕмӕ ис, уыдоныл. Ӕдзух низджын чи у, уыцы адӕмӕн дохтырты амындтӕ сты иухуызон. Фыццаджыдӕр хъӕуы ӕнӕниздзинады уавӕрмӕ кӕсын, хӕдзарӕй рацӕуыны размӕ туджы ӕлхъывдад барын. Ӕппыныдзух хостӕ чи нуазы, уыдон сӕ куыд нӕ рох кӕной. Зӕрдӕ ӕмӕ дадзинты низтӕ кӕмӕ ис, уыдоны та семӕ хӕссын хъӕуы хостӕ, зӕгъӕм, хуымӕтӕджы валидол. Ӕмӕ кӕд боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ махӕй аразгӕ не сты, уӕддӕр адӕймагӕн йӕ бон у бӕрзонд температурӕйы тӕваг фӕкъаддӕр кӕнын. Амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ хъӕуы дон арӕхдӕр нуазын, хуры бынмӕ цӕуын ӕхгӕд буарӕй, сӕрмагонд кремтӕй пайда кӕнын ӕмӕ фылдӕр уӕвын аууон бынӕтты. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд та ахӕм тӕвд рӕстӕг ӕддӕмӕ уӕвгӕ дӕр ма цӕуын. Гугкаты Иринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.